Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Andri HLL. Gimana kabar kalian hari ini? Semoga sehat selalu dan dimurahkan rezekinya, amin. Buat kalian yang baru saja bergabung atau konten saya lewat di beranda teman-teman, jangan lupa di like, komen, serta subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian dapat updatean terbaru dari saya. Serta jangan lupa follow Instagram saya di pojok kiri atas. Baik, kita mulai saja. Let's go. Baik teman-teman, jadi di video kali ini saya akan membagikan sedikit tips atau tutorial kepada kalian semua cara membuat nada dering WhatsApp kalian versi kalian sendiri atau bisa pakai nama kalian sendiri. Cukup itu kreasi kalian sendiri lah, ntar kalian bisa tulis sendiri versi kalian. Baik, kita langsung saja masuk ke pembahasan atau ke tutorialnya. Langkah pertama, kalian cukup masuk di dalam Google Chrome saja. Setelah kita masuk di dalam Google Chrome-nya, kalian ketik yang namanya, baik, sini kalian ketik sound of text ini. Baik, seperti ini sound of text, dan kalian klik saja yang paling atas ini. Baik, ketika kalian sudah masuk di dalam link sound of text-nya, beginilah tampilannya. Di sini ada teks dan voice. Nah, kalian bisa baca di sini. Dan di sini kita ganti saja yang voice ini, yang tadinya Inggris, kita ganti dengan Indonesia saja biar kalian lebih mudah. Baik, di sini kita tulis saja, halo Andri, ada pesan WhatsApp masuk. Baik, seperti ini. Ketika kalian sudah klik seperti ini, kalian klik saja yang submit ini ya. Setelah itu kalian bisa play saja untuk mendengarkan isi-isinya. Baik. Halo Andri, ada pesan WhatsApp masuk. Baik, seperti itu. Ketika sudah seperti itu, kalian bisa download di sini, atau kalian mau mengganti lagi, kalian bisa ketik di teks ini dan klik submit ini. Begitu seterusnya, dan kita download saja langsung. Baik, selesai. Kita coba buka hasil downloadan kita. Halo Andri, ada pesan WhatsApp masuk. Baik, seperti itu. Dan kita langsung masuk ke dalam WhatsApp saja ya. Setelah kita masuk di dalam aplikasi WhatsApp-nya, kalian klik titik 3 di pojok kanan atas ini dan kalian ke setelan saja langsung. Setelah itu kalian bisa klik notifikasi ini, dan di sini ada notifikasi pesan, kalian klik dan kalian pilih file dari file ini. Baik, kalian cari yang namanya yang tadi itu nah ini, halo Andri, ada pesan masuk. Baik, halo Andri, ada pesan WhatsApp masuk. Baik, sudah terpilih menjadi notifikasi dari pesan WhatsApp kita. Baik, mungkin sekian tutorial pada kesempatan kali ini. Jika kurang jelas, kalian bisa DM saya di Instagram di pojok kiri atas. Dan jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian dapat updatean terbaru dari saya. Serta jangan lupa follow Instagram saya agar kalian bisa melihat updatean terbaru juga dari saya melalui Instagram. Baik, mungkin sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.